Ini gua ngapa, Bang? Kenapa emang lo? Kemarin gua digebukin sama jawara kampung sini. Tunjukin orang yang mana. Ayo kita ke sono dah, kita samperin sekarang. Ayo. Oh no, Bang, no, orangnya no. Mat, coba sama kaki petok gitu lo takut. Mat, deh, buat itu kayak samperin. Ayo, ajar. Tunjuk gua lo. Lu sekarang jorok sih. Cepat lagi. Ayo samperin. Jawara sih gua bang udah jatuh. Cepetan. Ada apa? Nih, gua sekarang bawa jawara gua. Kecil. Coba kaki dekil begini lo takut. Ya, Boleh, hebat boleh. kayak gini kayak. Pompa-pompa air di laut lubang hidung gua pancingin. Boleh juga lu nyaut lubang hidung lu gua kencingin. Buset, kaki pakai nyangkut lagi. Sila kaki nyangkut. Susah amat ya. Gua napa abu dijatuh lu mah. Gua dulu mukul nih. Pukul lagi. Gue. Gue. Kaki-kaki antap ini mata. Pukul muka lu rata nih. Baru begitu aja udah jatuh lo tak. Kepala gua nak. Kaki antep juga ini hati-hati. Rasain pukulin gue. Ngapain di situ lagi lu? Muka gua lu mah. Rata nih. Ratain muka gua pengen tahu. Ayo. Satu lagi. Gini kaki-kaki di situ mah. Bukan kelas antep, bukan kelas ringan ini mah kelas antep nih. Kemana ini mah hati-hati. Ayo. Gua peset. Ampun be. Lama Jul, bagaimana sih jawara gua? Kalau ini orang sanggup udah gua ngelawan Gua dia. sanggup lu keluar dari sini. Ya, ampun, Be. Nih tukang angon kambing. Ampun, Be. Pengen tahu Kabur. oh.